grande. Ahí se mueva. Cierra, muerde hacia enfrente, hacia enfrente, hacia enfrente, hacia enfrente, hacia el otro lado. Ahí, donde yo, ahí mero. No, no me lo hagas para atrás. Ahí va, ahí sí, no te me muevas. Ahí, quietecita. Ya le dejé el expediente y la hoja de... Perfecto.